хьинар дола пхьид, фаьлг. Яхаш-декхаш, цхьан ваьхача сага тало чу ши пхьид лийнай. ЦаӀ мекъа хиннай чӀоагӀа, вож хьинар долаш хиннай. Цхьан сарахьа мозе лувцаш лелаш, ца ховш, тӀоа чу болла топпара гиба чу лийлхай уж. «ХӀанз фу дергда вай?» — аьнна, кадай хьалхаръяр. «Хьал мишта дергда вай?» «Кхувсале!» — жоп деннад вокхо. Кхувсаеннай уж, дукха кхувсаеннай, бакъда хьалхара пхьид сиха кӀаьдъеннай. «ХӀама хургдац вайчо, — аьннад цо. — Сона кхы магац, со яла йоал». «Яла-м кхувргдар хьа, — яхад шоллагӀчо. — Кхувсале!» Мекъа пхьид раьза хиннаяц кхувса яла, юххе гибан бухе Ӏо а ежа, енна дӀаяьннай из. ХӀаьта вож цӀаккха а ца соцаш, кӀорда а ца деш, дог ца дуллаш кхувсаеннай. Ах бийса яьннача хана пхьид кхувсаяларагӀа лувсабенна боккха ӀажагӀа налх баьннаб тӀайх. ТӀаккха цу налха тӀа хьалтӀа а яьнна, кхоссаенна хьалара яьннай хьинар дола пхьид. Иштта дийна йисай из. ХӀанз а тӀехьа яхаш я, йоах, цу толачо.